te la hace la quimera ahí. Vale, vale. Bueno, igual no disparé, pero... Bueno. Ok, sí, lo estoy viendo. ¿Muerto? Aquí. ¡Ey! No, que tenemos uno al fondo aquí por fuera. Mira a ver si te puedes asomar por el lado de afuera. Un momento, que tenemos uno aquí en la esquina. Atención, solicito reconocimiento de jugadores GOT en mi zona. UAV ingresando a la zona. Muerto.
También te digo, ¿viste? Si te gustó el video, deja un me gusta.